Muzıka, bu tılsımlı duyğu. Muzıka, muzıkanıñ soñu yoq. Aslı da ekinci hayatım olsa edi, kene muzıkanen bağlanır edim. Men zevk alam muzıkadan. Pek de güzel Küçük Özen, bu dünyanıñ cenneti, Sevemiz em sevecekmiz seni ebediy. Baba dede toprağından Vatan başlana degenler, kerçek öyledir, men Vatanğa kelgende pek duyğulanam, mından büyük ilham alam. Küçük Özen bu babamıznıñ köyü, qarbabamıznıñ. Demek, mından biz balalıqtan şu tarihnı ögrengen edik, şu yaşağan, mında köyde yaşağan insanlar, olarnıñ tabiatları, olar ne zenaatları, ne iş yapa ediler o vaqıt, nas qonuşa ediler, nas keçire ediler zamannı. Anam ise menim çöl tarafından. Men çöl tarafını da pek sevem. Bizim, bizim içün, elbet, er bir taşçığı bu Vatannıñ qıymeti büyüktir. Babam muzıkanı pek seve edi. Balalıqtan ayta edi, şu bala, bizim balalıqımızdan aytqan edi, eger bu şarait olğan olsa, men ille muzıkağa barğan, barar edim. Amma çaresi olmadı ve niyet etti balalarımıznı oqutmağa. Ve bizmi, bizni, dört ağa-qardaşnı, demek, muzıka mektebine berdi. Babam çala edi, öz aveskâr olıp, akkordeonda yırlay edi, er kesniñ hoşunı tapa edi ve kerçek güzel sesi bar edi. Balalıqtan büyük ağalarım Mektepten qaçqanlar, oqup olamağanlar. Babam biraz üzüldi, dedi, tamam, bu vazifeni qapatamız. Men ağlamağa başladım, mıtlaq men muzıkağa isteyim. Soñ anam ayttı, yoq, ne olur, olmaz, oqusın bala, baqayıq. Bardım mektepke, men bek büyük sevginen, isteknen oqudım ve daima Şu akkordeonda çala edim. Men bir hasta kibi edim. Oquşqa ketmek kerek, men çalam, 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 mana şimdi soñ bıraqam akkordeonnı, ketem ve mektepte tüşünem, ne vaqıt bitecek bu, kene qaytıp çalacam dep. Öyle bir jajda, nasıl suv, suvğa jajda ola da, İçmek içün. Öyle de çalmağa menim böyle şey, büyük istegim bar edi. Soñ Qırımğa köçken soñ men Tavriya ansamblge işke kirdim, çünki mında Qırımtatarlar yoq edi. Bir iş kerek edi maña. Soñ 88-nci seneniñ soñunda biz, Ali Osmanoviç bar edi, Ali Alimov, baletmeyster, Alla ramet eylesin, onnen beraber Uçan suv fidanlar ansamblini açtıq. Bütün Qırımdan İstidatlı balalar başladı kelmege. Biz böyle konkurs keçirgen edik. Şu balalarnı alıp, canlı bala ansamblini, orkestrini yaptım men. Şu balalar, tap o vaqıt şu orkestrde çalğan balalar şimdi professional. Ne eteyim, aşıqam kündüz gece, Maqsadıma nas yeteyim. Biz mında toylar çala edik, Qırım boyunca. Ebet, toy çalğanda kontsert o başqa, toy o başqa. Toy o, çalasıñ, bir qaç adam körip kete. Amma öyle temel olaraq şu sanatını doğru şeklinde bağışlamaq sana kerek. Demek, bir ansambl tiklenmege kerek. O vaqıt biz çalğan edik bir toplulıqta, Qaradeñiz ansamblde. Şu fikir kelgende, şu yıllar içinde teatr, milliy teatrımız tiklene edi. Dilâver Bekirov kelgen edi. Dilâver birden qol tuttı, dedi, men de ansambl pek sevem, er vaqıt ansamblde çalışa edim ve ansamblde çalışmağa isteyim, degen edi. O vaqıt teatrnı İlyas Bahşışqa bıraqtı, özü ansamblni alıp barmağa başladı, rehber olıp. Mana böyle doğğan edi Krım ansambli. Qırım boyunca kontsertler berip yüremiz. Ve bek yahşı añlayım bizim seyircilerimizni, olarnıñ isteklerini. Olarğa köre men er vaqıt aytam, siziñ duyğularıñız, biz tırışamız açıqlamağa sanadan. Alekseyniñ çoqrağına. Atımı bağladım. Alekseyniñ çoqrağına atımı bağladım. Halq yırları bu abide kibi, onı bilmek kerek. Biz abideni Körgen soñ biz napamız onı? Biz buzmaymız, qırmaymız. Biz onı daa güzelleştiremiz, toznı alamız, daa belki boyanı biraz deñiştiremiz, daa taze boya qoyamız. Demek, yır da öyle. Yırnı, elbet, onı alğan soñ ince-ince şeylerni tüşünmek yapmaq kerek. Yani böyle apansızdan men mında maqamı böyle yaparım, men mında şey sözlerini deñiştirecem, bunı men yaptım, böyle yapacam, o bir hata, hata fikiri. Amma halq muzıka Asırlar devamında yaşağan halqnen beraber. Onı asıl da tiymek bir günah, buzmaq maqamını da başqa. Çünki bu bize, bize bu miras olıp qalğan. Bu biz hazine, sizge mana bizge qaldırdılar. Onı daa yahşı yapıñız. Halq yırlarınıñ muzıkasını bilmeseydim, onı yazmaz edim, estradanı. Çünki o, halq muzıkadan destegini ala, temelini ala. Onıñ içün olar bir-birinen bağlı. Ümüdimni men saña bağladım, İftiharım menim bayrağım. Elbet, çoq sual bereler, bu yırlar nas doğa, nas peyda ola? Bir şey yoq, tegiz yerde bir şey doğdı. Elbet, mana bu taşlar, bu suvlar, bu ava, bu Vatan sevgisi, demek, şu duyğular, men aytayım, tek mende degil o, o halqta bar, er insanda şu duyğu bar. Amma onı açıqlamaq içün ve aynı duyğusını sezmek, almaq, bağışlamaq, demek, ondadır bu sır yaşay. Baqam da, mende şu sesler bar aqlımda, sesler doğa, öyle yırlar da ola bilir. Çeşit yırlar, adlarnen bağlı yırlar çeşit türlü doğa bilir. Onıñ içün bek quvanam, yañı bir yır doğsa, menim içün sanki daa bir bala Bu dünyağa keldi. Sanatçınıñ ömür arqadaşı qıyın olmağa. Dohtornıñ ömür arqadaşı da qıyın olmağa. Ebet, şaqa bu. Ömür arqadaşım, biz evlengen edik. 83-nci senede üç bala taptıq, üç qız. Episi evli, episi bala tapqanlar. Altı dane torun bar. Bu, bu er bir insannıñ eñ müim, sevimli tarafı. Torunlar çoq tatlı, onı bek añladım. Yeryüzüniñ köküsünde gül kibi Qırım, Menim ana Vatanım, em menim yerim. Aqmeçitim, Yalta, Kefe, em eski Qırım, Aqyar, Kezlev, Sudaq. Bütün vaqıt tırışqanım, şu halqımıznıñ temeli qaytsın. Folklorı, urf-adetleri. Köylerimizde eskiden naz edi, episi bir-birinen ana tilinde laf ete ediler, bütün yırlarnı bile ediler. Onıñ qaytmasını ister edim. Mana, tap eski bizim tatar adlarımız, köylerimizniñ, Küçük Özen, Quru Özen, Tuvaq, Ulu Özen, er köyniñ adı, manalı adı qaytsın. Çünki bu tarih. İç bir şey ayırmasın bizni Vatandan Alla, Alla, ne güzel, her şey Alladan İç bir şey ayırmasın bizni Vatandan.